¿Preparados para el fin de semana, amigas y amigos de Muerde el Plato? Con este pedazo de sándwich de huevo seguro que os va a ir mucho mejor. Mira, mira qué jugoso queda. Espectacular. Vamos a hacer un Muerde el Plato. Empiezas con 3 huevos. Tres pizcas de sal, una para cada huevo. Para aportar más saborcillo, un poco de pimienta negra. Como no, tomatito para el sándwich. Dependiendo del tamaño del sándwich, de 2 a 4 rodajas. Lo siguiente, lonchas de pavo o de pollo. En nuestro caso fueron de pato, que no había de pavo o de pollo. Y como no, quesito. 4 lonchas es ideal. El tipo de queso que quieras, en nuestro es light. En una sartén pones un par de gotitas de aceite de oliva y el huevo para adentro. Ahora necesitas 2 tostadas integrales y las pones encima del huevo y le das la vuelta. Mira, así. Después tapa la sartén para que el huevo se haga bien. Eso sí, para que no se te queme el huevo, fuego medio, Y luego, pasados 1 minuto o 2 minutos, el quesito encima de la tostada y le damos la vuelta. Cuando le des la vuelta, unos 20-30 segundos y le vuelves a dar la vuelta. Ahí, con cuidado. Toma ya. El siguiente paso es facilito. Coges los bordes del huevo y cubres las tostadas. Así, muy bien. Y ahora al otro lado también. Sigues con las lonchas encima del huevo. Aquí también. Otra loncha de queso más. Tomatito. Hoja de lechuga. Y listo. Ahora lo único que queda es cerrarlo con cuidado. Mirad así. Oh, que queda brutal. Mira qué pintaza tiene este pedazo de sándwich. Ahora, al plato. Ahí lo puedes ver otra vez. Cuéntanos en los comentarios qué te parece este desayuno. Está buenísimo, de verdad. Os lo aseguro. Ahora, lo cortamos por la mitad y atento. Pues eso, ya ves, como digo yo, es un sándwich con material, consistente, ahí, fuerte. ¿A que entran ganas de pegarle un bocado? Y ya lo tenéis, amigos. Un sándwich sabroso, jugoso, con material, fácil de hacer, perfecto para probarlo este fin de semana o incluso entre semana porque se hace en un Plis Plus. Pues nada, buen fin de semana, felices desayunos y hasta la semana que viene. ¡Chao!